Uya kubur, omona tay kombaltisan an uya kubur tay kat nan masana ben kamutan ko sunet riyab ki isak lebenia riyak limau. Mieta masana ben kamutan ko sunet. Kailangan may Mr. Speaker, itong alwa sa pal bangko puro mo yo bangko puro kan koros. Sansal magdahil kat nan masan ben kamutan ko sunet riyab ki isak lebenia riyak limau ang kriyaw ke bisak lang matawat. Nan mateleng kamal wo bename miya buki anan karwaru kay memia sang kamitin Rosan Mau kamitin Chayan ko o Vice Speaker ari imen nuwaw kara aktor parentat ong ime kana bata floor amendment Rio Bukila Bunyari sa Klimaw kamelele me Chairman in kamitin Rosan Mau kalangan may Mrs. Kalangan Chairman Carl yield floor on Senator Net. Kailangan kami Speaker, kailangan kami Chairman and Committee and Mone. Mone pan sakar iman patuan pateng sa pulmomi umitungol sakaran kay puniyawa me patoyo nilang may Mr. Speaker. Nanwasan wi laman supplement paywit pinin ko kusanet kay sakeo ay tungal sakaran wala pan kapromi maing speaker pili ka wawat Vice Speaker floor leader on ki honorable senators kan koros wawong public atader state public atader me oirail kan me patanan kaleri pilwan ki Puse ran mau and kapeng ong railgan me pepeyan men kapese kan my Mr. Speaker. Ni wow men patrawan sagare kubur kan kitailen kalangan lap kubur o ya lama ki flora men number ya pergi lepenial risak lemau kagakariam. Chancellor Mau, Komagit Chairman and Rochelle Mau, Koros Mautung Komaguto Masani, O Masani Show, Pagi Poitak de Bankatian and Masanabe. Mia Masanabe, Chairman. Kalangan kami Speaker, Kesabalay Tungal Sakaran Wow. Floor Amendment, Ria Pugi, Lepenia Saglemao, Epali Riao, Nioralap, O Kayu Wukitaglan, Kamutan Kosanet me. Kawata don't pay healthcare premium. Kariyaw present pa sa Glamao ong tontadog riyak naman sang public health. Iban patrawan itamet o nesayaki chairman and committee and moni o te chairman and chayan ko ongnin iran kapadapat mamiye mepit kamutan kusunat dan wukitala healthcare premium. Kalangan Senator Net ong kapesen floor amendment. Mieta Masanabe floor amendment. Kami Speaker Iban. Kami Chairman in Chayan for Senator Perez. Muna Iban yang padroa iban batang kamu yo Senator Net Metianger. Uyay tungal sakratan kapeng waban kuburan samaral put level up on common speaker vice floor obil one ki re honorable members chorus for me one iban tola Mr. Speaker I mean amuyan pagitayan kak point of privilege ma dahil kak po na siya katon samaral public auditor piyang kadal ranwat piyaw labolapan. My colleague Speaker, Engak Batang Chairman Health, Batama Baby Shilinan, where Flora Amendment would have the long run to you. I was on some model men the talk. A woman never points you what we should have been Irawat and Poita. I ran
agis karam boran yo asanjaler sang sakaratan chairman committee in health me kusunat wot ashutuban moitata jamoni kamutam kutaglawot aban wogatalama kusunato puengak apali song trigan related to health o ampado antamoni ri ong anan may baruan kapontagila o apolla sang nagkarabam si speaker iban baruan biyata kamagut sa enrojang timasin ben floor amendment ria bugari sa klima o sa pulman kita Kariamen. Chancel Memier, Kamagitiu, San Chairman and Jayanko, Pagi, Amia Kariaman Ben Kamaguto, I ban Ponache, Mashalar, Masan Ben Kamutan, Floor Amendment. Koros Moutung Kamaguto, Masani O Masani Show, Kamagat Paita, Terratung Tier Masan. Koros Moutung Floor Amendment, Riapki, Labinia Ries of Limau, Masani O Masani Show. Kamagat Paita, Dr. Sabulman Guitar, Floor Amendment, Riapki, Labinia Ries of Limau. Miata Floor Amendment. Speaker. Kami Senator Ned. Kailangan kami kaya sa balay tungkol sa karan wow nintuan mo mote ni wow man patuan sa karan kupurgan mailen lap kupurog tel katinwela melamagi kamwatan ukitagla nember yapki evle benial risaklama pagkaryaman Chancellor Mao Kamagit Sang Chairman Russell Mao Koros Moutung Kamagit Masani O Masani Show Kamagit Poitar Dabang Kadian and Masinabe. Be Masinabe. Kalangan speaker niaralap kamatan floor amendment wet kapitalangar antriyo o kapitoy o kapurpur lang kamitian moni peran kakte aktiki o peran kapungala nempekan me patulale apne melel nembe melimau medical referral escorts tama kamutaran triyo allowed la amet ia kopongpong la ye nen tuakit silibuki issue o ponang isang line item number bayo wellnen 84,246 uninsured medical referral mono riau wet sang nan prior application so the ban sarada moni and parent moni riakitri saglamau imet nioralab Miami speaker o iban padrowan lukayang Chairman and committee and moni the chayan ko o ton committee and health and biliang towang nan masan ben kamatan ukitagla number yapki lebenial risaklama Speaker. Kami Vice Speaker. Speaker. Floor amendment what pagya betada mone bantola speaker kam kubra. Ako no me apoyan tiyang go ya itungal sakar misikuaw angkak pili sa pulmamu ya tungal me peita nilang protonan mumoto cuman one ging kamu floor kam bakabayan or bolsan kan. O kam kubra me apoyan kak patuan itungal point of privilege mona itan patuan itungal comment itungal itutang floor amendment what like kak floor point of privilege speaker. Ikongat mo. Kailangan speaker, mensang kabon ranut, iman sa kare kamu yang memotwet, kailang kak pronesa kasamo all me ababali kabon menengwin kita ranut, par ranut po piluyak san kaping po ki tatakan makin patulang kita melel 10,000 makamana-maner ang tiyokai. Ipagi kita ilang kak kasamo ki The Honorable Emerson Abraham ki eulogolog dukan Allah umatan waktu kelawat speaker
sudah begasal. Moin ananen maur o sangan magat kay mamia makareta sin kaul malaka ikno porta. Apso legislature wadan nanti ang apali tota mengkalang yang cerminal. Leu maur sudah spare. Rumah dia bangka bangka banta. Anan kesembaluat perkiralakan selaga tatong ki maiker pun sumpir besongan karabatikan sebeluralakan meluat o anan sawa seperai yang ni pakar en raga kemur maur sudah spare. Ako nang jalan apalian tau kapulang apalian mo ni. En tatong ki soskan mamiaw apalian anan iral sumakan. Sa nakarabang mangyata motion in close debate. Kariyaman. Chancel kamagat yu Mayor sang Vice Speaker wagi amia kariyaman ban kamagat ay Point of privilege, Speaker. nakamui Senator Irons. Moni mayam pato kung kubura boy chumal sakaran kapingo wow and patiyang ate kay puniyo wow kan pato for Mr. Speaker. Melel chumal wow kaproto ng chenkas patupan kupromi Vice Floor o Honorable Senator Scan Koros pilyang agad chon pon piwo trinset me pipiyan sa parliament kay Speaker kay chumal kapung melel ban kupron Senator Perez pueki kapesa niya din kapan Speaker mempleuche kalibulu kapung wat o peki moluat dan kecil mas sama macam public auditor ye isolap net Mr. Eric Paul ya ulah pelopor. Kalangan Senator Irons o kalangan Vice Speaker bagi yang maulian try dia ropo na siya all riyaman mayang patrang try Medal Public State Auditor o lukan malap pati kalangan dan all ko bagi rayang kat dan uya ko peran wat. May at point of privilege masalah raipan Flora siya kamagat mamiyak tayo rutungiti masa na ben Flora amendment riyabukiyew lebenya riyasak limau koros mautung kamagito masa ni huang masa ni show kamagat paitar koros mautung tayo sa bulman kita Flora amendment riyabukiyew lebenya riyasak limau masa ni huang masa ni show kamagat paitar ok tayo sa bulman kita Flora amendment riyabukiyew lebenya riyasak limau Miyadra Floor Amendment, kamu Senator Ned. Kalanan kami Speaker. Kaki may itungal sakaran wawan pagpatoda. Ni wawan patawan wiyata kamakit Thailand. Wiyala malamig Floor Amendment number riya pukiriyaw lepenya reisa klemao kakariyaman. Yan siya lang mga kamagito, koros maudrong kamagito, masa niyay. Uwang masa nisyo, kamagit paitar. Dahil katiyanan masa nabe. Miya masa nabe, Chairman? Ni oralap kupuragan nagpatang o kapasitigi may Mr. Speaker. Kayon wakatagla talal rialap lemanen ong ireakan me oralap pan medical supplies irakariyaw pharmaceuticals tawanikan me badbadon tala rialap lemanen Kasilu karyawan kem segala and kamudan kita gelawat supplementals on pharmaceuticals mepil padpadu natala realup lemanan o kem segala wakidaklan sang sero on tala realup on apple ben dialysis ay med ni aralap o ilaka yang chairman and moni chayan go o kupar garas and kaita right ngod sakarata aralap kalangan Mr. Speaker Kalangan Chairman Ned miyairan kaparapat siyang Speaker. Kamu Senator Perez. Kalam Mr. Speaker. Imor barawan sense me agot sang ren Chairman Health. Rimen barawan
Jorai tongal uang kamutan utak lawat. Bil baruan kamela bil tuar German finance. Ay kabengi iran kamutan utak lama miya po yagi. Kadail bil kangit rawan me tanya kadail me sitra kachkita to baruan ta sent analeta wani. Sa negara peo men uyata kamu kecil jangte masin ben kamata floramen men kerja buku riau sabun man kita. Ariamen. Silar masin ben irawat Chairman kami mie jodre. Masalah masin ben irawat taipan pone so kamu kit memiak taidan rutung ti masin ben koros mau trung kamu kito masin ei uang masin iso kamu kit paita taidan rutung ti masin ben floramen ben koros mau trung taidan sabun man kita floramen ben riap kriau lebih nyari esok lemau masin ei uang masin iso kamu kit paita rok taidan sabun man kita floramen ben riap kriau lebih nyari esok lemau. Senator Perez. Kalangan Komisi Speaker imen parawan mo yata kamagit. Dahil gag masani kamutan for amendment number yap kisilu level na risik lemaw o sa walman kita. Ariamen. Chancel kamagit sang Senator Perez koros maudum kamagito masani ay o masani so o kamagit ay poita te bangkatian nan masani. Mia masani ben Senator Perez. Speaker niara lap kamutan floor amendment what uyatre housekeeping floor amendment you again anaben trying to talk magatai sabol manki detail kamalar sab matail manuel trail pachati emente again an laut me anan eminent pattern o abil chanjal me position bugat open air or retier or near will interview yawi o bogyanan chon to bugat mia ime eleta kamadawat parolong trail kak sabol man kita bo na police amare tongan me on mon legislature would kalan Speaker, Kalangan Senator Perez, coming by Speaker. when kakata kawasa kay tungal episode Speaker, amo ay tungal sa karanwaw sa parliament kalapag to po flora men menuda petata personal kaliyo makasambal po yung Israel ma pukoke kawitin po sa natang legislature wood o bil sandal one should return to talk mele lawyer man ang member Riyak Suliman yang ang ananin totongkan utal balang totok imang kalapag to ang one me patota me sansalmet we calculation in luwan fiscal year me patuan kamil sambung payo patu sanger lale lel nan January dahil kadkat nan pupuri ang sawat ikamil me sang October patota ay mo imang kalapag may iwan mananan patota tapon salario pun kakapali luwan fiscal year wood campaign period kan o pariyaw ma introduce it piluwat pilkakawe tala silinen moman ang wala tos ananwata patota tapun riyanan silgit pa bukunamiyaw silnen patong nan kaumatan uktaklawat mabigak sansalong tel galgak mangi ukat riyang kubratay ang nikalapak riyaw kalangan man Speaker Kalangan Vice Speaker kay naman kasampal masansal siyang kami. Ibaan po na sa introducer Chairman Perez. Kalangan Komisi Speaker, kalangan ki pwede kawit masang Vice. Induan wan truke kalian mo ni tama miyan sa wot manabali quarter silu. Pagkatay kat tosangan na nakotrobe, pagkatay kat nan sumungan kaburungan. Wong kalautlan, all others, Ebil Sansal me Taiban nano kolokol submatrail lawyer me tel ka kapali pang contractual email letter kalaut lawat patbal kalangan mai chitelela
iman pagamang po iwan ukin ay tungal kasi kan may sang kalam. Speaker songon mau ipagitaler tukati masan po sila. Riamen. Masalah masan ben irawai ban pona sa kamagit masan saler tayo ruting ti masan ben koros mo utung kamagit to masan iyay o masan iso kamagit poita tayo ruting ti masan ben flora men riyap kisilu la ben yari isok ni mau koros mo utung tayo sa man kita flora men wat masan iyay o masan iso kamagit poita tayo sa man kita flora men riyap kisilu la ben yari isok ni mau. Speaker. Sang ni wopan tataw ko miya na kay nagkapan wiyo katakot wiyo yan sawit ay man patawan paki sakray kami yung mamotuot kalang ka kamandala legislature bill number yabuki isak labangyari isak limaw o kakapali ang session ng lakap tumurinda iya kamakito Riamen. Chansal kamagit yung miyayer dan kapantela watawat and kamutan ko sa netriyop kay isak leben yari isak na mau ang lakap koros mautung kamagito masan iyay uwa masan iso kamagit paitar o ime pan uyawi kamutan ko sa netriyop kay isak leben yari isak na mau bang kapantala ong watawat karyaw o kay isak lang watawat lakap. Speaker Kami Vice Speaker. Alangan speaker ni wow patawan sakray kami yung mamot kasampalwat kalang kaktorak tiyang ban iray sa kuno. Riamen. Chansal kamagit siyang Vice Speaker tayo turok tiyang nampay sa kuno yay iratoro. Speaker. Tayo tatiyang po nampay sa kuno iban po na siya Vice Speaker. Speaker paano ratoror mon abang patulang memperkamperang katikita tabatuan tak kubrarela speaker nuwaw essential me special campaign limanyo mo community ata me tatoka lang wiyapan apali kamagaltan po nahalakan tuka o sangkan mapan makin katrawa karompa opil kawala paykan tuka laut kan nabil kapar yang songkan mana nang kamukalsang kamtuo taula kamtuo rano tapan sorsang mana apa kamdion ka kanagela ko me community yang ayman patawan sakray kamu yung motuot pagi kalang ka extend bill ran limau ong moren kamtuot when taur men kawit uya pantatak uya kamu kito man speaker. Amen. Chansal mo kamagit siyang Chairman and Special Committee. Run and to talk on Special Committee and extended another 5 days. Koros mo utung kamagito masa ni yay. Uwa masa ni show. Kamagit paitar o supplementary Special Committee will carry regular another 5 days. Kalangan miyadjay ratoror Vice Speaker sang kami. Speaker ay tungal ratoror nangot may tanong yake pakpak oversight ang kapuyawin o kawit madamang batata Office and Social Affairs Mr. Speaker ibatawan kami alam office wo kasampali o ibil batawan wewe ke mauren pukokan mapatot yung pan office wo office ko po na pali pinili yang sawasa kaway pinili akan en ponte Israel mel kailakan mapula-pulakan bil office ko bil sa share pan federal program on Israelakan me sapol man gitong alang kianan toro misangan mo manayki me kakaisanganan ele school kesongan Isurunon kami, isurunon kilang aktif in totok na kaliwat huya. Pilil arpahan sa balian komotong songkan social program. Karayang agis karang pamiyanan pungan pilinkan. Sudah berawan nga mo manarail ewang puinin iral melkay labakan mapulupul puinin din. Ibarawan
uya pantatok main ya banana patok niyan so me social services kenuya officio administrator man essential aniyan so me rio waktakla o Israel Mila Ban Department of Health channeling tatok sila batuan inen ekis longmat to wawai inaanan tatong kan niya igamelele me elelan so kasambal dalang kap so ko pachet kap kaya bang katlang lalo ibatuan na tama bang kayo mga yung kap na tabaling kakilaka ko sunit ujail prong kasane sapal pali kuran kak magituin nintuan magkasya omangi korong-korong pinili niyan sa umaro kasane ranin li o ananin aktiviti kan utan soto uliapan obisuya o sa korong-korong yung patuan nabitataan na pel tuwa sa kalitikan ibil puno-puno Speaker, saya berkata bahwa contoh tu apa? Saya kasih 6% mah. 11.45% tu apa tu? 6% kamalan, tu kira mana? Resang ni irogat may ban padawan sakar ki, itu mangkak sonti. Abiman padawan wiaga kamu ketiyu, Committee Social Services, Culture, Tradition and Historic Preservation, and ketiyan dapat royong nan oversight. Yogi yang absen kapna Department of Health o Paluo o Pilpina kan niya pompe ang kaklukoto local chief kan mamniya activities re so ki Israel kan me Israel kopokoyong tesoto Karyaman dahil suto ka popoy na rama sa Arab suto yarto karyuyagi kamukatiyo man speaker Chansal memir kamagatiyo sang Vice Speaker o miya karyaman pen kamagito Koros mautung kamagito masani uo masani show Chansal me kamagito Toka Committee Supplementary Committee Social, Cultural, Tradition or Historic Preservation. Miya masani pen kamagito Chairman and Social Miya masani pen kawait memia masotra makatin kamagit Thailand sabulman kita masotra nakomi motion ni supplement kita Chancellor mo kamagit yu mayor Thailand sabulman kita kamagit sang Vice Speaker koros mo utung kamagit masani ai uwa masani show kamagit paitar o Thailand sabulman kita assignment masansal sang Vice Speaker o Committee in Social, Culture, Tradition or Historic Preservation. Senator Licanet. Speaker, kalangan kami, Mr. Speaker, muna ban pateng sakaratakan pemitong yan yang kia dengan sakaratakan wapang kepromi Vice Floor, Honorable Members, o iraikan pateng saya bilang seorang wan ki dan pompi karos ne pateng kita ini negara sekan. Mr. Speaker, iraiang may cerban Uya kamu gitu, ibanen sansal saya men bagi men en sansal de bang gubernur legislature, bagi uya ira kasampaliau ongwe. Mr. Speaker, honorable members, ikamelele me kay me kumalkan me yang pateng patola kapingamarangi yang mangi niya presio me ninan bukan Tegeriau, we are lifeline and the right ko yang cepat waktu tapi kemarin. Di mana sansan meranwet Mayor Declaration State of Emergency on Wayne tapi kemarin. Bagi sansan me diare nan week me negero February 11. Beris me minat bukan Tegeriau Puputi. Segi lelel seluruh patuan warila lelel langsung mo inanane restoration ng wiyaw. Ari email wiyaw ya Mr. Speaker, honorable members. Periso puputi oran periso puputi
so tahun kan karos buti. So de sawas pen imanuani so de sawas pen sikul. Peki imanuani yang kaping marangi patuan na eutake o school pil patu ni eutake karayang kapaliang ari ime kasalatan kapanakis niye declaration niye state of emergency we always sang mayor kaping marangi I kamelele me kapian declaration no mai sada sabungala lele sabung mumbi office to kapina an sewot iben peki supplementar sawas on kapal me mi lele long rail ko me tepat patu kapina marani I sada patuan mami ko sontien kapina I kasik me pan moin irawet kapina bang kamin ke tong kitai legislature wet ia ko sontien me Maso imem pegi omal sawas tailung kakek opene o apali anan karuaru melen me sansan. Yemet speaker kamelen me dia kawai tangan melen Speaker. Kalangan Senator Likanet. Speaker kalangan ay tunggal sa karon wow sa pal. Iman pil patuan utum kawit me sangran Senator Likanet waliapan wain kapangamarang wayo me apapali nakan mam keteliang tontolong fishing beach natete patapaw kasayapan wasawa Speaker iyang patuan prisuat pagi anso patola arkoy kalap patola waywat way patuan me nan pongan tagaraya wasa kausan o wasa may mauni o imon school patraya kay prisuat na konat tabil prisuo mo intan rey samet le option kabna na ban so do prisuo o so do school tawasir roson maura banana ko proyekto ko suwasa abil ban so do se inanan ko nang talangka katyang chokata tangin ora pa ko sos Priso utan kan kuya utan. Engkau kuya utan mau, engkau kuya utan. Priso kaya iwasan na piliray din kak palisoto rakin kamal kak mamay uya wasa kasambalang kuin kap mamarang. Kahit entra pwede mo ni piluya wasan kat panon rail tong pulwa. Sang nakarabang na miya speaker pwede pantaan show. Ikaling kap katiyang chok apali sang nantata karas mo te kap tawasa ke wait to ikayo wait to sang ponte. Iman yata kamu gitu pagi kamu yang assign Committee on Public Works o Finance. Engkak ewang wen kapangamarangi o palikan koresen government o robsos o mapil kamtriyaw kakyan so porentil partila to aksapul matela ramas ko ponto ebi ko na imanuya ka kamugit anasan kamtriyaw ren ka kopreto karkawit nan session wota kalangan speaker Chancellor mau kamugit sampai speaker karos mau tung kamugit masa ni ai o masa ni show o chancellor mau kamugit to Committee in Public Works o Finance Mia masa ni benire Chancellor dar kamu senator la torre Rangan kamu speaker monai bayam patu kamu kubura itu ngai kaping wow angkat katuang sabul nom patu erkang perantai itu bagigo wongkin kamu wongkin five wongkin floor wongkin angkat besi erkang koros men wongkin sulap bukan malah peralkan koros di patang saya speaker yang patuan kosompal giro yung misalnya sang senator Likanet o bil komogdio misalnya sang vice speaker speaker men main magayong kunong premier emergency declaration yung tuwang kasalatan Likanet ay suto ka melele campaign finance o
Kamting Public Work kan kotum tatok sam donta amount ta atay yung may tong executive ang kakaw ito yapan tatok yung kupromo yang kaktengal nina kamti apot lawan o may bansa to sopo aymat kailangan Senator Latore sa event patrowan may ako sa mapitatairo apong tama Senator Liconet patrowan mayor communication may pagkatar to siyang kapangamarangan mapitata disaster ward o ikamela ma yay communication wo bil pagkatar ang option kapina mo yung traban patrowan receive may ako ansyo karen apela to ansyo wo sa ikin tra may ako siyang option kapina kamagit mabilmiya mo in appropriate mo in committee kak kata ni raid mana yang eksekutif mami yang mekut eksekutif kau na bakal kak pil mangi ta ansyu matang ama ketai taula usus kila umaitang komiti riau mami yang robala murio songon rapagi tatok me sansala sang takapal me sansala terlihat Masular masana pak dai katian anu chus koros mau tung kamoguto masani yai uwa masani show kamogut paita rosan chalme kawait wo kamitin PWTC and airwan kamitin finance or rob Iran communication mesan sang Wayne kabinga marangi beto gayar kabina o ma communication ala altia raya kupuran kabina mepitata ira kasambal ko kalangan Miate Rotoro kami Senator Net. Kalanin kami speaker, ay tunggal sakaratan wawan patpatota. Iman wini kampahan Rosan Mau. Mie account you mie atanagi medical revolving money fund. Imaken kapit sa waseta tapuenta ni anso me apelensens mie on anan toror porque surgen subject to appropriation floor motion you yawita anso ki samalaro kapoko ki sapulmo mo kamiti Rosan Mau and ted yairen account wo eri tatak mau apelta ro karniang pan reporto ap tama sansaler nan kangen korong-korong poko mai Mr. Speaker honorable senators kan me anana pen petek kanene and we yang account wo pegi tatakalan sentkan nan account wo Muikan meneglar ama o sangkaras ma imen patrawan wiyata kamakit me atit and wiyang account kay den men katimpak me akot yang patrawan kasampal ke po atit to ni anso ma ban wiyawi Papan kakan kasalayan trial Kuwait standard operating procedure the SOB me kamban Rosan Mau and kin itawen when and there kawela mission question natin financial management regulation tata email kareta imen patrowan nuwaw patrowan uyata kamakit floor motion maluat and kamanala atet karwaro on account what when kagan bil Kuwait ki trial ni anso magtay ban ket la mawe imet ni arala mang Mr. Speaker o padroan pagkaryaman Kanjalo mau kamagit sa Senator Net koros mau tung kamagit masani yai o masani show Sanchal mapagpagwato ka committee and the Malil Supplementary State Auditor. Miyatra masanabe? Motion and close. Masodre iban po na siya kamagit. Koros mo itong kamagit pa masani ay
Uwa masani show kamagit paita roida ko public auditorante ko atiti yei medical revolving fund masanchal sang Senator Ned o report to Anchu Karwaro. Miete iratoro kami Vice Speaker. Speaker, ay tumaliratoror ang saugsit bilpan tayon ko ira mo siyang Chairman Maawan Roson Ma. Ma'am Speaker, uyapan ko siya to kasan din manamanakan na apali bagati sailak ina ng katsiyawala tato ko ibarwang kami lalam na sotok po na totomia ang inuyapan tontol olel ni pakaran paipan songkan iman barwangan yata beliau kamakit tulpag iban na public auditor kan taula kami yung katarang siligaw gis public auditor pun was mo kawit kiran taula audit uyapan sailak rendra bagita mas state officials elected and appointed officials Pagi bil padawan kami lelem na magatin lel premium abe sa parak pasang nan road pagkaraw tatak unan magit kay nguyawi niya sangan kawewe kay makin betulong na katiwela kawit kan ananay padawan malanggabong makakruwa siya kapoypan o malanggabong galip sigurag salgido poypan nang kakalikin pa siya ng kusunod abagak selgidu mai kasuwa malang ko ori irabukat na sodo non tok angak patok ta buma mia masamui te mia iron anane apal nang kusunod na apali sailok tenang kusun te manamarkan ako sunod angak kokuyang kalengak ko ibig ko sambal gira speaker niya so may puligiti kanay songkan koros patola nan ju boyan uya pokon state borote mula ipoy-ipoy. Ari manira bukat engkau kotok state auditor engkau kotok kusen netikan, pe hatiya takai magit bukat o kawai na ye pung rabukot tetamu kanong yang. Engkau kawali ata irasa kairai makin porta ang buko mau ya boleh panarami sekan nan magit. Iman uya ke pak-pak yuk kamu yang katarang public auditor yuk kaira silgo perentolau audit. Magating sailak ang state officials elected and appointed kalangan man speaker Mia karya man kamagito Bagi mayor kamagitiyo mia karya man pa kaya bangkatiyan halusus koros mautung kamagito masani yay uwaw masani so kamagit paita mia masani ben irawo Chancel kamagitiyo mayor Thailand rutingti masani ben irawo koros mautung Thailand sabulman kita kawait mamia masani yay uwaw masani so kamagit paita ro speaker pa katar yang auditor communication riau mabitata kamagit riau masansaler kamu Senator Simna Kalangan speaker mo na iban patuang nan ay tungal retoror ay tungal retoror kayo kabenggiang ranut kabenggiang kubur mawan inilap masansalongan man day kaproto masaksit ay isang ratang wow ang kupromi vice speaker floor leader ay tungal retoror iminalita kawit communication niya belalitong sapul mo may office na assign ng committee in finance bepit scholarship ira wat ewiya ira kasampaliw ira isirikan magan patuan sawas the financial assistance ang Pelian scholarship ng Pompey State ira kan mababali Pelian scholarship ira report kan remin imenali dito kaway itong status and pagpaku bagi elelenan semester yo marabambil award sirikan dari pagpako pagpakan kalaudela scholarship kan kakapali ananin sa school kan ito minaliti kaway sang German in finance o na kakak kerjang dan irawat o expedite process and pagpako bang kakapali inangan niray kan mamapali billion scholarship kalangan Kalangan German in education Chancel me
Iran concern you macam salasang Senator Simina mapita that scholarship. Chairman Demia Kawai tong Rawo Chairman and Moni. Itungal wa sabal Bangko Romeo Bangko Puragan Koros. Kaping giyang itungal Chairman in Kambang Kamarayan, the committee in Kamarayan. Even Kawai mapit scholarship. Oya was a part in education Maranwood Piluya Port Mabapali scholarship. Kadator men kapese was assignment we plan we are as ex-ante yard. Apurate we priority and committee. And science mathematics method scholarship we are even parted you nana sukan rekosan dia you ya oil kosan money magin load isang light we are we state government sansal na sama tay budget to pugun kawait budget ka eslo kita liawan amount lal ki apple mas lekin sama tay budget emen padawan tamet mi kamutang ko senat on may sakin sangan money wo and ganyan lahat ng scholarship o sudah na kamanaman in legislature. Tuwa ito sangan kan rasa yang medical data karong kan paros na nanen miyang scholarship. Kalangan may Carl, imo chanchan me mayor communication o assignment you kalangan communication. Miete electoral kami Rotoror Maria Kayu Station Gun the Langyam the Bulban the end Badeli on a book I will took location Rio even but Tamutan Madden, for me some material. Ngakapali on a book 24/7. Chanan way. When we are coming with you, Chancellor mo kamugit me o maniso miya masin be chancellor mag kamagito patrawan of yan ko o yan chayan ko miya tre masin be no Motion and close. masula ikatiang nan karos mo utung challenge rutung itu ma show kamagit paitar challenge sa bulman be a mogit Sato Samurai Lo but then I'll to talk. I went Baron, where a commogit assign appropriate committee and check on Kopong system out so. Sang bagi kami kalau memang kita ambil ponesi, kalau semua rumah kita masa ni uang masa ni show, kamu kita paitar, create committee bil kampanye ko, miya masa ni selesai.
Koros mo utung kamu Uwa masa ni show kamu git paitar o Simon uwa pana Simon yang sama macam committee chain ko. Biar retor Koros. Kaya msagla men letra lakaw. Here I pampone siya kamu git san chairman and chain ko. Anong promi Honorable Speaker, muna ibang patyo. Jeng sa pulmong mesensala. Promi. Vice Speaker, Floor Leader, Honorable Watch, Waunki. Sansala ng record. Obilmen patyo Waunki. Sama mais. Honorable Speaker, kung kupura ay choro reo mi mempacuan. Tang. Kapag mo committee in RNT, pacuan will pit shipping. An increase in shipping. Sebelum committee in RNT, main sekarang aku promo,